Sæll, Tóti. Sæll. Hamingju með Íslandsmeistara titil í flugskeiði. Takk. Takk. Það fer svolítið hratt. Það hann vill það ekki reynilega. Það fer alltaf hratt að bara hitta réttu gangtegundina þína. Já. Hann getur sagt mér um þennan hest. Ég keypti hann hest fyrir 3 árum. Og þá hafði ég séð hann grípa í skeið á Mývatni. Já. Og hann var sáralítið þjálfar á skeið þegar ég fekk hann og þetta er mjög sérstakur karakter og hérna ég segi ekki eins og auðveldur. Ég sá allavega að það var svona ekkert rosalega auðvelt að stoppa hann svona þegar að hérna hann komur full gas. Ég sá að það þurfti svona nokkur 100 metra til að Já, þegar hann er búinn að setja sig í hama þá svona eiginlega haldi honum engin bönd, þú má segja. Nei, þannig að það gott að melarnir eru svona víðfæmdir og ekki mikið að girðungum eða Já, já, annars samt sem áður sko þegar hérna ég stilla hann af að þá er hann bara fínn í hérna reiðtúr. Maður reiði honum og léttleikandi sambandi á brokki og hérna við tökum líka spretti það sem að við hægjum rólega niður. Já, já, já. Já, já, en svona þegar hann er kominn í þennan gír og þennan ham og svona hann keppnisskap mikið í honum og þá hleypur á hann svona hálfgert æði. Þetta er annað skipti sem þú vinnur þetta. Er þetta eitthvað sem þú átti vona á eða spenntir að vinna þetta aftur? Alveg eins. Hann er búinn að leggja mjög mikla vinnu í hann hest, hann er ofsalega góður í þjálfun og ég var búinn að finna það að það var mikill flýtir í honum núna. Já. Og ég ætlaði að taka landsmótið og tók aðeins svo mikið séns þar þannig að það klikkaði en þannig að keppnin, það annaðhvort allt eða ekkert. Já, það virkar svolítið svolítið, hann er ansi fljótur þegar hann býtur það í sig. Já. Og hann fór á betri tíma núna heldur en fyrir þannig að hann er greinilega... Já, hann er að bæta sig og hann á meir inni. Já. Og hvað er svona stefnan með hann áfram, bara eiga hann áfram og... Bara eiga hann áfram, ég er ofsalega gaman að hann, eins og ég sagði þetta er mikill karakter og við eigum margar mjög skemmtilega stundir saman. Já. Og það er gaman að kljást við svona hesta því að þetta er svo stórbrotin lund og mikil sérviska og mikil skap og hérna mikil frekja líka og það þarf að pústast allt saman og það er svo gaman að svo skemmtilegt viðfangsefni að vera að svona ná að beisla þetta sko. Síðan varstu líka með hest þarna í tölti og fjörgangi sem að hlýtur að vera svona svolítið nærri þínum hjartastað þegar þetta er nú undan krafti nokkrum frá bynguð. Já. Er ekki gaman að vera komið með Jú. Erfingja af honum Jú. Eða svona afleggjara? Jú, Það er mjög gaman. Já, og mér skilst þetta síðan alveg hestur. Já, ég er að fara að... Ætlar að fara að svissa honum með mér í... Já, það er svona búið að standa til svolítið tíma og fara að vinna meir í skeiðinu. Já, og hérna stefna tekin bara á... Ætlar, hvernig hefur það einhvern tímann gerst að hestur hefur farið... Heimsvistur á mót með pappan og síðan svona, lítur það ekki vera stefnan eða? Það veit ég ekki, það er bara stefnan tekin á morgundaginn sko. Já, hann er allavega greinlega vaxandi og... Já, hann er það. Síðan er náttúrulega annar hestur sem að þú komst í svaka fína tölur í fyrra hérna á melónum, hrannar frá flugumýri, líka kraftsonur. Átt þú svona eitthvað bara sérstaklega með að höndla þessi kraftsbönn? Nei, þetta snýst nú ekkit það, þetta eru bara góði hestar. Já. En bara það. Það er ekki takkaborðið sem að fylgdi og sem þú kannt á. Nei, en þetta eru góðar aðskildar gántegundir, virkja mikla gántegundir, vinna sig í gegnum baki og allan skrokkin. Mm. Ég kann alltaf best við svoleiðis hest ganglega svo sem. Og viljugir og... Já, viljugir og geðgóðir og hann eða... Sáttur við þetta mót? Já, mjög, búið að ganga mjög vel og runni framar vonum sumpartinn. Já.
þú varst með hest þarna líka í bíóslunum, í áslunum í fjöngangi og... Já. Þetta er hérna, ég er búin að vera í öllum áslutum í fjöngangi síðan 2006. Já. Nema 2009, þá var ég ekki á landinu. Já. Þannig að það er gaman. Þannig að þá vitum við hvað stefnun er næsta. Já, það er að halda uppteknum hætti. Já. Herði, takk fyrir spjallið. Já. Gangið þér. Yes.